Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Moónarar bái bólu, aijja 8 tarík Februari 2021. Ónora sárme Bormar mazé ki ór ki nór, hínor babote news loi házir óilum. Ér bútore asé añárar Rohingyar news ó asé, ziín decór bútore asé hínor news, ar decór ziín Bangladecór mazé asé hítarar news házir asé. Mui tuáñrar muúntu ekkán diyám, foto diyum. Wanted Min Aung Hlaing eriya genocider. Añárar Rohingyare genocide goijjé dé Min Aung Hlaing e. Aijja de asé military bahini goré dé, hítarar television station ottu de asé derin zan cíle boi gorí ar de asé speech diyé Bormar public bekkúnore. Te 20 minit hañsé hañsé asé, 19 minitor uore. Te mui híntun de asé añárar Rohingyar babote ziyán hoiyé híyan e video mui hotá hoi bade last ot mui tuli dim Borma hotár mazé. Te báiyain de fúni faribá, íte ki hoógi buli hoilé aijja lóti cúru, aijja 8 tarikót lóti cúru. Zedún mosóid madrasa asé, bekkúlun kúli di felaiyé buli hoiyé. Ar de asé Aikka Bora IDP kemor mazé zedún añárar Rohingya báiyain ókkol asé, bekkúnore nizor zagar mazé nize zai faribó gorí de asé, gorí dibo, mogor hoñtté gorí dibo honó guarantee nái. Ar de asé Bangladecót mazé zedún añárar Rohingya bái boináin asé, añárar maa baf ókkol asé, taráre yó Bormá de Bangladec, ze dec liyaré, mili liyaré diba uggúa agreement goijjá asé, héndilla motabek asé tará wafes liyaibó hoiyé, mogor hoñtté aníbo yíanor honókkan guarantee nái. Iín motmot hotá gún báfite sailé de asé, añárar Rohingyare uggúa de asé, cánti dedde tar muke, mogor hoñtté goríbo yíanor honókkan guarantee nái. Te aijja Rengunor agagura yó de asé, ar musolman ókkole de asé, rastar mazé neille dekór eçé, eçé añárar Rohingya yó táibo, kiyólla buli hoilé Rengunor mazé de añárar Rohingya ókkol de asé, oinno musolman ókkol beca beci asé. Te ere fotor mazé dekór, toi moloi sáb ókkol, oinno imam sáb ókkol rastar mazé neeli giyé goi. Toi ze bái ende neille ítara yó nizor hókkan nize tuaibár loibálla boiyaré de asé. Zattar botte tattú to hók bone. Ítara aró hádis liyaré neele giyaré, hádis liyaré rastar mazé neelon buliyaré hók. Mui yíantu lekí diyum. Tuáñra hoóde ze zagar mazé tákiba táko, hé zagar mazé honó kessú ailé, hé zagar mazé hoóde tuáñrattún imandarir sáte táa foribó. Imandar mane ki? Tísa cíyame, hé decor uggúa biccác ówa foribó. Yían hoóde Islame de asé, Kuran hádisor mazé hoiyé, ze decót táko, tuáñrattú hé decor uggúa ofadar ówa foribó. Tará hádis neeliyaré de asé, rastar mazé neeli giyé goi. Te añárar Rohingya hodún motto hoto sailé de asé, ítarar uore de asé hodún, ron mikká aái zaibó goi, añárar hodún foñsa Rohingyar lidar, tará yó de Cángai Afuer mazé accíl de thaimor mazé Rohingyare bóut dilla, ki buli hoilé Borma hotá ókkol de asé, piyallung ókkol diyé, bóut dilla baána ókkol deháiye, tuáñra añáráre bút do, tuáñra añáráre bút dile mottor de asé, tuáñráre de asé, ediyar naingan de diyum, ikká diyum, mogor lastor mazé 5 bosór fura giyói, Rohingya dhoiya dhoiyimbe, Rohingya hoóde agor dóil misá hotá hoi, afari jafari hoi, militarir fúañti pong goríyaré, militarir sát diyaré, militarir partir mazé MP boinné, ei MP ókkole híine de asé aijja ki abas neelar, tuáñra báiyain de fúnor fán lagen. Rohingyattu hoóde rastar mazé neelon bála no óibo. Te ítara military support gorér, indi military support no gorédde maincé rastar mazé neeledde. Te ze maincé hoór ítara de military support gorédde manúic, ítara kiyólla buli hoilé age yó héndilla military party mazé accíl de manúic. Military party mazé tákiyaré Rohingyalla honókkan hók loi di no fare. Rohingyare hók loi dibo hoiyaré asé giya MP boinné. MP boni Rohingyar holla haitte, nizor namman nize loiye. Lastor mazé tái no fari buli hoiyóre de bidecor mazé sur gorí diya foijjé de, aiccé de, ehón Borma gormente dórar de no. Oinno maincóttu thiañ udá loiyóne 400-500 lak thiañ. Hín di no farer de bidecót de aiccé, hoóde añára Bormaye lorar. Te iín musolman no, iín rastat táa foijjé. Te añára eddúa Bormar musolman, añára de oinno musolman ttú Bormar mazé asé aró duk beci fair falla. Te añárattún ne rastar mazé neile añárar hók, añárar magoni, añárar foroz bone falla. Niki añárar gua musolmanottú hádis alok, eçé rastar mazé neile de musolman inor hádis uggúa alok. Añárar sóde bekkúnottú Allah uggúa falla. Ítara hádis Kuran nelaiyaré baade fotowa di baade rastar mazé neili faijjé. Te añárar Ruáingga ye ki rastar mazé neili fella gori de asé, honó uggúa moulovi óde asé, endilla fotowa didde nái. Nizor decót tákile nizor hé decót, hé decor ekkán de asé, thabang uthiyé ci gorá foribó, din ki añárattún moulovi sáb ókkole de asé fotowa no der. Ar hodún sur há, hodún moulovi sáb sur gorí táikke de hodún, Saudi Arab mazé hodún moulovi sáb asé. Hítara de asé aró ulda fotowa de. Inde honó Bormar de asé honó nanuk kuwalai fare de, héndilla moulovi no, gal, galor uore de asé, gal sok, gallúa gorí de moulovi. Te ítara hodún ulda fotowa de, maincé hoóde oñl kiyá der, iín oñl diyan fare no. Iín musolman, tuáñra ki? Tuáñra Indiyattú fori aiccó de, tuáñrar bekkún de asé, Indiyat de asé, giya boni, goli boni roiyé. Musolmanor zibá uggúa de asé, hóraf hádis asé, tuáñra hín foriyaré moulovi boinno de. Hétolla tuáñra musolmanolla buli asóli fotowa hoóde hín di no faror. Iín rastar mazé neille, aijja neille, fotowa diyaré neille, ze decót táibe, hé decor aijja bana foribó buli hoiyaré, hé decót de asé, tisa táa foribó, hé decót de asé, biccác ola ówa foribó buli hoi. Ítara kiyá neili faijjé? Tuáñra musolman, oinno uggúa musolman no hoódde né, hétolla añára Ruáingga hoóde hín honó zator muúntu de ai no faredde, ekku hodún gollot gollot hotár zoriya. Agor zobanar mazé hoóde Borma fanna foille hoóde Mok ói zaibói goi. Te e zobanar mazé foille hoóde Uikká ói zaibói goi. Ekku de asé hodún hádis ore de asé uldha gorí gorí ar zin de asé uggúa Kuran Córifor mazé asóli hádis asé hínor fotowa no di. Uldha uldha hodún fotowa di ar de asé añára Ruáingga musolmanore de eddúr tolat félai diyé de, ekku lamba kuruta fini fini are hor manga gorí are hítare iín bekkún Indiyattú fori aiccé de moulovi ókkol. Eçé de hoódde iín ó moulovi, iíne fotowa diyaré rastar mazé neille. Tuáñra kiyá fotowa di no faro naki? Añára Bormar diyan añárar de asé hók no bone. Ar Ruáingga kiyólla kuwalor? Ruáingga kuwalaile Ruáingga hoóde iín Bormar decor, Bormar decolla adot táa foribó, Bormalla mata foribó. Bormar mazé zendilla soler, añárattún héndilla kacar mutabek sola foribó. Zedúne Borma hotá no zano, Borma fonná no zano, hítara buzíyaré sinde hotá hoiyó. Eddúr rokomor video fúnoiya mi online or. ကာကွယ်သွားပါမယ်။ ဆက်လက်အကောင်အထည်ဖော်ဆောင်ရွက်သွားပါမယ်။ ပြည်သူလူထုစိတ်ချမ်းမြေ့စွာ မိမိတို့ယုံကြည်ရာ ဘာသာရေးကိစ္စများကိုဆောင်ရွက်နိုင်ရေး ဘုရားစေတီများ၊ ဘာသာရေးအဆောက်အအုံများကိုလည်း ဒီနေ့ကစပြီး နိုင်ငံတစ်ဝန်းလုံးဖွင့်လှစ်ပေးလိုက်ပါပြီ။ COVID-19 စည်းမျဉ်းစည်းကမ်းများနဲ့အညီ နိုင်ငံသားပီသစွာဆောင်ရွက်သွားကြပါလို့ ကြည်နူးဝမ်းမြောက်စွာ သတင်းစကားပါးလိုက်ရပါတယ်။ နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများရဲ့ ပညာရေးနောက်မကျစေဖို့အတွက်လည်း စာသင်ကျောင်းများကို COVID-19 စည်းမျဉ်းစည်းကမ်းများနဲ့အညီ ဖွင့်လှစ်နိုင်ရေး အမြန်ဆုံးဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားပါမယ်။ နိုင်ငံ့အနာဂတ်ကို ဆက်လက်ထမ်းဆောင်ကြရမယ့် ကျောင်းသူကျောင်းသားများအားလုံး ကျောင်းတက်ဖို့ စတင်ပြင်ဆင်နိုင်ကြပါပြီ။ တရားဥပဒေစိုးမိုးရေးကို မထိခိုက်ဘူးဆိုရင် ဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းများကိုလည်း ကျွန်တော် အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင် စီမံဆောင်ရွက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ နိုင်ငံရဲ့အလုပ်အကိုင်အခွင့်အလမ်းတွေ ပိုမိုပွင့်လန်းလာစေဖို့အတွက် ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားပါမယ်။ ပိတ်ထားရတဲ့ စက်ရုံအလုပ်ရုံတွေကိုလည်း COVID-19 စည်းမျဉ်းစည်းကမ်းတွေနဲ့အညီ ပြန်ဖွင့်ပေးသွားပါမယ်။ COVID-19 ကပ်ရောဂါကြောင့် ပြည်ပမှာဒုက္ခရောက်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေ ပြန်လာနိုင်ဖို့ ကျွန်တော်တို့စတင်ဆောင်ရွက်နေပါပြီ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကိုရောက်နေတဲ့ နေရပ်စွန့်ခွာသွားသူတွေကိုလည်း နှစ်နိုင်ငံသဘောတူညီချက်များနဲ့အညီ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရပ်တည်ချက်အတိုင်း ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်တွင်းနေရပ်စွန့်ခွာသူများ၊ IDP ကမ့်များကိုလည်း အဖြစ်နိုင်ဆုံး နေရပ်ပြန်နိုင်စေရေးအတွက် ဆွေးနွေးဆောင်ရွက်သွားပါမယ်။ နိဂုံးချုပ်အနေနဲ့ ပြောကြားလိုတာကတော့ တပ်မတော်အနေနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ စနစ်တာ ပါတီစုံဒီမိုကရေစီစနစ်လမ်းကြောင်းပေါ်မှာ အမျိုးသားရေးနိုင်ငံရေးကို ဦးထိပ်ထားပြီး ပြည်သူနဲ့လက်တွဲ အကောင်းဆုံးဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။ ယခုလည်း စစ်မှန်စည်းကမ်းပြည့်ဝတဲ့ ပါတီစုံဒီမိုကရေစီစနစ် ထွန်းကားလာရေး ဆောင်ရွက်လျက်ရှိနေပါတယ်။ နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီအနေနဲ့ စုပေါင်းဖွဲ့စည်းမှု၊ ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းအဖြေရှာမှု နည်းလမ်းတွေကိုသာ အသုံးပြုပြီး မြန်မာနိုင်ငံ နိုင်ငံရေးယဉ်ကျေးမှုနဲ့ သမိုင်းဝင်တာဝန်ကို ကျေပွန်စွာ ထမ်းဆောင်လျက်ရှိနေပါတယ်။ တိုင်းရင်းသားပြည်သူလူထုတစ်ရပ်လုံး စိတ်ခံစားမှုထက် ပကတိအချက်အလက်များ၊ အမှန်တရားများကို ရှေးရှုပြီး လက်တွဲညီဆောင်ရွက်သွားကြပါစို့လို့ မေတ္တာရပ်ခံတိုက်တွန်းလိုပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။